Kardom, ili runing tikathar kini ada pabirta Anton pen arti. Theng pi thepo ke pana hok la pen kang kho ke pon ver a theng pi kinep lo la sipu thot kang kho theng pi parokha forest sab bi tatum pen kinep pon thlo kar biang lo alo alo kai ke ma theng pi nang vir bom lo la si theng pi theng prang aklim ke ponang ji la pen nam pi nam dur ke pachanang ji apor si theng pi kang ho atum arni wang aron ri pen kang ho theng pi ke pon pardon rona sun si ing nam rai kom sai khi atum tami aron ri pen ke pon a theng pi kinep pardon rona sun si mandat lo Dogmoka Western Range ACF Rajan Rong Pipen Kapen Khatpona Teng Pensi Parokha Forest Sapit Lapen Dogmoka Western Range Staff Atum Arni Wang Kiton Kilang Kacha River Ason Thotsi Aron Ripen Kepon Atheng Pikang Huatum Aphan Kinep Pardon Rona Sonsi Theklo La Sonsi Patodap Theang Prin Prele Por Bhai Kitom Rachitim Apor Ke Bipli Kebra Phoso Se Thengpi Parokha Ahithielo Nepon Longlo La Solo Cycle Home Ner Kepan Parideng Ponsi Dogmoka Western Range Alongan Pali Pondo Puloni pen aruning tikathar Karbiang News. ACF sar instruction ateng nang ipingkan ateng si Dogmoka staff lapen Parokha staff pelang pen patrolling duty damba mahut kanghu thengpi kanghu atum cycle pen kewan men tuar ketong lo amat ni tum cycle lapen thengpi ne pun check lo detect pun check lo Thengpi kwan kibi tuji. thengpi abang ke 45 bang tuji Lapen pipi a thengpi lo. Makurisa lani lapen kokon Cycle e hum kwan. cycle home silke Sir ke apor kwan apor hanep lo. Apor bang ke patuwe 330 atap kaing dog dog Kuna pe no kiwan a thengpi. jongthong anatan sikiman Kupuna lo ke pon bang ke. Pondit Ghat anasike ponditu Pondit khat na sige pon jipu. 30,000 baht A thengpi a nam tuji. pan inton nang po lapen ke nitum ta aniwang ta lason si wan bom lang pul te kon nep tu bom la la si kato we itum department atum net ke uni de tai sane public atum ta na kera tu nang po na ke tingpi kang utang ton dia pan bang na kera tu dia pan So thengpi ko lapen kwan kibi si dumala so thengpi. Teron Chingruma Maya Hin Pen Perang Ke Mai Ke Papon Nijang Karbiang Longalong Aruni Pai Crazy Arni Teron Chingruma Mai Pen Ahin Pen Perang Ke Mai Ke Papon Bangso Teron Chingruma Maya Hin Pen Non Ke Bang Jilang Arni Anso Se Ke Misen Pen Lapen Anso Se Ka Chingrum Jia Pansi Radapan Pachinipo News Text Report Karbiang News Nilitum Kronjang Chingrum Mate Teron Chingrum Tiripi Milpen Nanglitum Media 40 tum Apan Nangkacuk Hapon Pen Nanglitum Apor Nangatipi Dum Tek Apor Nilitum Teron Chingrum Amai Mate Kronjang Chingrum Tiripi Amai Pen Nanglitum Pan Kulwantu Lapan Kardom Nangkadiyo People see Nilitum non press meet binang kogma lake Nilitum Teron Chingrum mate Kronjang Chingrum Tiripi mai pen son Kachisikmek mate Eklem Ketamji sayang deng Aputhak Kapathik tanglu lasi kulasu kapathik tang asa yang deng mate ajai mekela loje pini abangke rongbang sokthon mate pinporani lasi aprangsi labangso press meet long pini dak nilitum bangso press meet long kachopapon nilitum Teron Chingrum mate Kronjang Chingrum Tiripi mai ahin penang ketong don aprangsi nilin penang litum media thengno pachinikan tu aprangsi media re Rupom Singh Teron Chingrum Tiripi mai presiden alang li lapen alang li Harsing Teron Kronjang Chingrum mate Teron Chingrum Tiripi mai Jedor Secretary lapen dutulang Ronjit Teron alang li ke
finance secretary lo lapen ilitum long ko pai mi pini bangso press meet sai mek long naga chatong dun producer chingrom mai mi pu ka hai don ching tero lapen nili bangke teron chingrom mai therapy mai general secretary ana sotero lapen lutulan ilitum long naga chatong dun long rehabe ka hai mensing teron lapen lutulan mohon teron alangli teron chingrum therapy my executive member lapen tulang kijutsi teron chingrum therapy my mohon teron kalau kasi ipotsi pini nang tumpan press meet labang susah nek nang coba ponang pok makala loje mohejong nili nang tumpan pathekan tan patini lo lasi nili keceng penalam pini nang kan po lalu je lasi pini bangke nili tum kronjang mate teron chingrum therapy amai penisi apor pathik pono je pini arni bangke rongbang sokthong mate pinporani positif pono lasi labangso pinporani mate rongbang sokthong pu longthomadin pathik pono labangke keceng si bangke ronghang rongbong rongarak rongchetcho atu akhai dhonsing teron manchin ditom protijer pono archorango lasi labangso along kacho pon along nilitum teron chingrum tiripi mai pen kedam gupsing teron lake alangli dunmi phu lapen noren teron duimi phu lapen dutulang duniram teron lapen sonju teron alangli tumangke klembang phu lapen dutulang elong mangedak chingthong artu chingthong teron dili aphansi nilitum artu damro lasi labang sodak chingthong long artu damangke nilitum teron chingrum therapy mai hin pen mangke kongchun bang nili helo dhonasor teron lapen dutulang ronjit teron finance secretary lapen dutulang dhonsing teron urusar chingrum mai mitu lapen mongol teron labangke klembang phu lapen dutulang kijutsi lake Ambriar 2 Bordeli Monsing Teron milik fansi judak nilitum Teron Chingrum ahin pen judak archudam lo lasi hula so milong karchudam nilitum Teron Chingrum therapy mai pen kachotoy pon Forum for Hills Autonomous State Movement atom pen kangkir ke phapathak puthot kangkir kachentu Autonomous State Mati Article 244 ke bachon serak je phanpura Karbing nong West Karbing nong lapen Dimahasau district along Arunify cricket homani kangkir ke pedo ponje pathak kedam tang Arunify trokarni song troxi sose jelang petpen Forum for Hills Autonomous State Movement Mati FHASM atumpen pangdak pono bangso jokpini Arunify kri siarni Karbi people ho taralang so Kajirong hangpi forest IB along KAC lapen Forum for Hills Autonomous State Movement atumangbo jingkiji thanpon thusi kangkirabang GN2 datlo pusi perang kepen birta nangpali bangso kangkir ka GN2 dat atheke non malom India pen Pakistan angbo ron thama kedokok penajo kangkirabang GN2 nangkok lo pusi APHLC James NGO amaipu James Hanse pen perang ke thengno nangpachini do lapen labang so kangkirabang puthot India pen Pakistan angbong so lok so daga tumon ing samlute kangkirabang phapon thuji buta nangpachini duntu Pini bangso ka chingki ka chithana mai long KACCM Dr. Tiliram Roha Karbing long West Karbing long lapen Dimahasau District MP Omar Singh Tisul lapen FHASM long kithekiding anparta KAC long kithekiding atumpen chatong du Forum for Forum for Hills Autonomous State Movement pen nilitum kewangji tarik cricket homani 24 hours upon bond do yipulo Sami nona bangke la so bona bangke suspended po 13 ani bangke pedo ponu nelo arhe non itumla ron apor hot nangle rogamasi non emergency apor nangle rohuramasi nitumla so bona bangke suspended po bangsi pini nitumla bangso ame along itum chepare pondet la halo suspend polote next metu la padu laso bangke indefinite suspend indefinite mane putekte
Lason tarik aku tu thulang purita da indefinite. Emergency doti ka bangke, ron doti ka bangke, nitumo bangke, labang sobon bangke, ci withdraw delo, suspend delo, seta nitu aku mo phi bon thu hal so bangke, pini bangke tumpang nak pon thei. Ate ron mantu dong yun pari tum chine. Ate ron ke 2 years emergency declare lang. Apa sih ko an a days, ko an a month song and position ya so ram bangke. Apa sih? Bon ke hang ke kopia ke demand payment. Nitum autonomous demand. Article 244A, 40 years nitum hang lo seta, nitum manang pipe der posi nang pinang G pula so demand apan si lamang so ke bon ke kol nitum bangke. Ini nang itu bon kan kiri po putat pini ka chingwai po komamat na si pini ka chingwai. Council kan. Nito autonomous council lapen ke lasong si MP do lapen ex MP tum do ex MLA tum do la tum si tum ching wailin. Depan laan chota kali lang. Karbi Anglong Autonomous Council a CM ka hai sar Dr. Tuliam Rongrang hin pen ni to phan council hoi pen nang pachini lo je alang li ni to phan prabjin pen jong si ron jong si ingsam polotang te article 244 e puthak Assam government mate Dr. Himanto Bose Sharma pen sitame ni to phan pachingwai pu si ni to phan assurance tang pilo apotsi lapen at the same time non ron ta dobom aposi labang so bon ke kola bang ka ni tum suspend nang koklo lapen aku ni tum aphan jong si Council pen mate akai sar Dr. Tururam Ronghang lapen team ke doan pen jong si ni to phan Chief Minister pen jong si nang pachetong tek thiron ing sam data polotang te la bang ke nang litum chin lo suspense means la bang ke definitely la bang call bang chewang tujui po lapan si ni tum nang litum phan pachini pon chalo Ser longri arat kido kithir thip kilongji aphan pura longle pata nang piponang ji pusi KAC kachari tama phan kachunengri Lakhain ko Singhasan MSC constituency ka paro manja hi thipen ke hello kilometer isi susechat ser longri arat rong chukim det pening kaning ko suselo bonta non puan ta kido kithir thip ang thek mate longle pata ka vedet pen jok kido ning ke biria sungsi do koklo lapan kedam tangko ane aningkan opposition party along sai ke claim chipiduk ponlo bonta thangna ra kerap ka vedet pen jok si puthot Pinning penabangki rolling party mati BJP party along chipong dun pen KAC kachari ke thekiding mati CM Dr. Tuliram Ronghang lapen MP Morsing Tisophan aning kachithe joini si BJP party along chipong dun lo lapen prabjin pen serlong ri aradakari kidoke thir thip long ji aphan prabjin pen long le patanang piponang ji lapen nang pipon popusi ning chipa thepon lobuta serlong ri arong asar lapen amikaratum pen pherang ke thengno nang pachini do to aprang si media ko te tumhan nini tumhan la solam karju pochurulo lapen thu nini tumhan karbyang long lapen di mahasau ini tumhan ke zabang lapen MP Morsing Tiso Pansa tamen ni tum serong rehin pen kardom pilo lapen thu dupu LA ini tum han jabang bidasing le MLA alang le pansa tame jasemet chorolo lapen ini tum jasemet karbiak khe mate karbiang long phan ki paklar CM Dr. Tuliram Ronghang pansa tame ni tum ni hin pen alang le tum pansa tame akero pilo sipini laanarmu kachitong nang pokalam ke kedam tang nilituma korte kensing rongpi lape nilituma kaching hon serong ria kaching hon deuri terang aphan ethe pen akebok tap ba akaninje tap ku lasolam dopon ko hala soposi hala akiza tumbang ha ang songo tumbang matha na je akle si do debon pu soala matha de na ba ma ki matha du na ku sinili tumpini rong si arat chingrum lo la so aka chingrum long pen kaning je dun kang tung bang kala helo nilitung kidam tang ana bang ke nilitung han a mekawe atum sinilitung han jalo serong ri arat atum phan lapen hala a mekawe ke ja tum long nilitung kroidun si pinang ajer kiding ningkan photrok dodun lo Nasoposi nona bangke pukalilo nilitum phan nilituma korte kensirong pi lapen deuri terang alang litum pin kharlo nang tumyong si ajak kong gedo tumolong jelang dun de dangte mane nang tum ason tin
kiduk kilak awar sai kacho enunji setaminang tumlong along avedat tahai wajoini sip mane doan dake EPSLC lapen pregjam kongres sonsi pregjam political bang bevedat lona nangtum eklai le dono hala sorong sinili tum pini kedam tang mass zoning 30 arni nilitum chipa ogdun lo lapen hala so ke chipa oka joine si pini arni ta nilitum dotheblo naso ake dotheba bange nilitum ning thelo nilitum jasemet ning ke the nilitum serlong ri arat aning ke the bange la helo nilitum akaching hon karbianglong akaching hon CM Dr. Tuliram Rongha nilitum asa alangli nilitum phan serlong ri aphan jatejan la longle bangke ning than pipon bek nangji pusi nilitum ahin pen chuning ri lo lapen la anong ajo ang bong setame nilitum rat ke cipaklang alam ke la angan